Dia minis bom dia kel vídeo li hoje é um pequeno conselho ki nsa ta ben da si nhos obi conselho si nhos ka obi conbersu minis minis morti sta bidjaku minis minis nhos dexa di ta guarda dinheru pa luxu i kume mal kumedu minis pamodi sa ta oia monti algen ta kume mal kumedu malnutridu pa guarda dinheru pa luxu, pa bazofaria, pa mostra. Minis, vida é un sô. Ami alen li, dja N ka paga tudu nhas faturas, tudu nhas faturas dja sta pagadu, dinheru ka fika-m txeu. Mas oji, da-m gana di kume arôs ku polvu. N sen kume arôs ku polvu. Na kel poku ki fika-m, da-m gana kume arôs ku polvu, N sen kume arôs ku polvu. Ah, N ka tene txeu. Sin, N ka tene txeu, sima bu sa ta obi. É ka pamodi N sta na Fransa ki N tene. Pamodi N konxe munti bazófas, pamodi sta na Fransa. Nen si ka tene, ta fla tene. Ami nau, óki N ka tene, N ka tene. Pamodi na, é ka pamodi nu sta na Fransa ki nu ta tene tudu óra. Ka nhos dexa nada ngana nhos. Fika-m poku, kel poku ki fika, dja da-m gana kume arôs ku polvu. N ta kume arôs ku polvu. Nhos obi li. Oji kume é arroz ku polvo. Ami si dan gana kume un kuza N ta kume. Pamodi ami sensia ku gana kume ka ta matan. Kel poku ki N tene dan gana kume arroz ku polvo N ta kume arroz ku polvo. Minês, mural di kel vídeo li oji é ka nhos guarda dinheru pa nhos faze luxu. Bu xinti vontadi kume un kuza, kume kel kuza. Pamodi morti sabe djaku. Divagar na mundu.